Abaana abo ku baakuba bari omu mashomero, ndabira omu ishomero eryo, head teacher naaba naamanya coordinator. Mbwenu nka hati omuri Mbarara City niinye coordinator kandi buri headmaster naamanya. Waaza Ntungamo, omwami Timbyetaho George ariyo. Waaza Ibanda twineyo omukyara Celia Amanya, head teacher wa Kibubura nohikiirira ogwe. Aba Kazo twineyo omwami Takataire Robert niwe coordinator waawe. Kiruhura twineyo omwami Kashaija Patrick niwe coordinator wa Kiruhura nomuhikiirira ni head teacher wa Kaaro High School. Waaza Mbarara district twineho omukyara Dora Kiconco. Dora Kiconco head teacher wa Kashaka Girls niwe coordinator. Rwampara. Namanya Rwampara. namanya n'owa Isingiro. Namanya Edson n'owa Isingiro district boona nibabamanya. Buri head teacher naaba namanya coordinator we. So ku orikuzayo n'ekigyendererwa ky'okugira ngu oze omu patriotism, head teacher ogwe na naakuyamba yaaba ari omwana waaba nooyenda kweta abaana b'eishomero nari kutweta arikugira oti reka nyete omuntu ogu agambe naitwe nk'abanyamakuru nitwenda kugira ebi twamanya yo patriotism eba ki nibagamba ahari ki you reach out to one of those coordinators. Hariho akasente akakushashurwa? Titurikushashuza akasente. Egyo n'enshonga y'amaani. Titurikushashuza akasente kandi n'obu mwakuba muri guruupu nk'ey'abashuubuzi nibakira kutweta ngu mwije mutugambire eby'eihanga ryaitu nituzaho tubagambira. Nitukora under the office of the RDC na waahikiirira RDC we naakudayirekitinga ou oraahikiirire. Hati nka patriotism okukunda eihanga ryaitu turikwirira omu kuhendera puroguraamu yaitu egi, turi omu bwire bw'oburuuru. Imwe nk'aba patriotism, omunya-Uganda ayetwaza akabe nayetwaza ata omu bwire obu bw'oburuuru kugira ngu twaguma n'obusingye ahabw'okuba oburuuru nibuza kubaho kandi bugaruke buhweho kandi Uganda neija kugumaho.